Nuummi timersortarfissuarmi minus-7-minngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput maanna nangeqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Taakku aqagu finalemi imminnut unammisussaapput. Takussavarput una unammineq qanoq atussallugu aallartikkumaarnersut, kisianni oqaatigereersinnaavarput Nagdlunguup arsartui marluk pingaarutillit ullumikkut arsaqataasinnaanngillat, sungiusaasuutigaluni anføreriusoq Lars-Erik Reimer seeqquminik anniartupilorujussuuvoq, kissassernerinnarmi arsap attoqqallannerinnaaniluunniit, seeqqumigut suli anniarluni ingerlaannaq malugivaa, taamaattumik ullumikkut arsaqataanaviarani. Taavalu ippassaq IT-79-imut unamminermi ingerlaannaq allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna unamminerup sinnera peqataasussaajunnaartinneqartoq Kaali Lund Mathæussen ullumikkut arsaqataasinnaatitaanngilaq, aqaguli arsaqataasinnaaleqqikkumaarluni. Aamma Lars-Erik Reimerip marluliaqataa Nick Reimer B-67-imi arsaqataasussatut allasimasut akornanniittoq aamma seeqqumigut ippigisaqarpoq. Atisat unammissutit atorpai, kisianni inuttaata oqarnera malillugu isernavianngilaq uani unamminermi. Kisianni målimiittoq taarserneqartariaqalissagaluarpat piareersimasooqataagami kissassernermi tassa målimiittutut kissasseqataavoq. Uani unamminermi dommeriusussat Paul Olsen taavalu isarualik Hans Miki Geisler aakkua piareersimapput. Pingajuattut ungataatungaani nakkutilliisuussalluni Rasmus Johansen. B-67-ermiut arsartui tassa Nick Reimerip ippigisaqarnera eqqaassanngikkaanni arsartut sinneri tamarmik piareersimalluarpasipput. Suu. Unammineq imaat siulianiitulli immaqa soorlu misileraavittuinnaq inissisimagaluartoq kisianni naatsorsuutigineqarsinnaassaaq sakkortulaarsinnaasumik unammisaqarumaartoq. Ukua Nagdlunguarmiut timikkut nukittoorujussuupput. Aamma B-67-ermiut aamma taamaapput. Imaassinnaavoq uani unamminermi pissanganartumik arlaanni imaat unammisaqarsinnaajumaartoq. Aqagu finalertussaapput aamma imaassinnaavoq imaat una misileraanerinnartut atorneqarsinnaasut. Tassa upernaaq pissartanngorniunnerat Maniitsumi pimmata Nagdlunguaq B-67-ilu semifinalemi unammipput, unamminermi pissanganaqisumi aamma unammisaqattaarnerat ataatsimut isigissagaanni upernaaq unammisaqattaarnerni tassa B-67 arsartut uku atit takusagut amerlanerpaartaat quliunnguatsiarput upernaaq pissartanngoqataasut. Ataasiakkaatigut iligiit allannguuteqalaarnikuupput kisianni tunngaviusumik kujunissisimasut taakkuullutik upernaaq målimiittorisaatit Aqqaluaq Eivind Møller Lund maannakkut Danmarkimi Hjørringimi unammisartuuvoq allaat qallunaat nunanut allanut unammisartuini toqqagaanikuulluni. Kisianni Henning Vind ulluni siuliini målimiilluartarpoq. Kisianni tassa upernaaq uku Nagdlunguup arsartui amerlanerit aamma pissartanngorniunnermi peqataapput, iligiillu taakkuupput upernaaq B-67 pissartanngorput Nagdlunguaq bronzennalluni, taamaattoq unammisaqattaarnerit ataatsimut isigalugit Nagdlunguup arsartui B-67-imut unammillerluarnersaapput upernaaq. Iligiinnut allanut unammisarnerminni målinik arlalialussuarnik B-67 ajugaasaqattaartoq upernaaq Nagdlunguaq semifinalimi pissanganartumik B-67-imut unammillerluartorujussuuvoq. Kisianni arsaq pingaaruteqaqisoq Lars-Erik Reimer ajoquseqqavoq, taavalu Kaali Lund Mathæussen aamma Lars-Erik-tuulli uteriitsigisoq ullumikkut arsaqataasinnaanngitsoq eqqarsaatigissagaanni iligiit malugilaarsinnaavaat, kisianni ulluni siuliini takuagut inuusuttaat akisussaaffimmik tigusiartorput assut. Tassa taamaappoq. Uku ilagiit nikittarneranni assorujuk malunnarpoq Nagdlunguakkut inuusuttunut nutaanik peqaraluarlutik, kisianni suli imaat pikkorissuseq inuusuttut arsartikkaluarlugit imaat apparpallaarneq ajortoq. Soorunami malunnartarpoq ukua Lars-Erikkut Kaalikkut aningaagata malunnalaartarpoq, kisianni taamarsuunngitsoq ilaa. Apparujussuartoqarneq ajorpoq. Ukua tassa 20 taallugit ukiullit arlalipparujussuupput. Suu. Taakku inersimasunut appakaalluareersut ukiut tulliuttut timimikkut piareeraluttuinnartillugit, taama futsal sukkammat, taanna sukkasuumik arsartarnermut sungiussilluareernikuusut aamma pissanganarumaarput malinnaaffiginissaat. Taama B-67 arsartui arlalialipparujussuit 20 taallugit ukioqarput. Nukarlersaat Angutivik Kundin Kolding. Inersimasut arlalipparujussuit qaangerlugit pitsaassusilimmik killereersimavoq. Suu. Qaakakkua Nagdlunguarmiut nilliaqatigiissallutik piareerput, B-67-ermiut timersortarfissuarmi inersuarmiit aningallarlutik. Tassa oqaloqatigeeqqaalaarput, taakani sungiusaasuutigaluni arsartuusoq Lars-Erik Reimerip ilini oqaluuppai. Taava Lars-Erik Reimer ullumikkut arsaqataasinnaanngimmat Niklas Taastrup Johansen anførerisussatut taakani ilisarnaateqarpoq. Suu. Aamma ullut unammiffiusut siulliit marluk nummer 3-mi kiatilik tununngasoq Max Filemonsen. Assut minutsini isersimaffimmini arsarluaqattaarpoq. Ukua Nagdlunguakkut isersimasussaat massakkut qiviaraanni assorujuk inuusupput. Kaali peqataanngeriarami malunnarsivoq. Agguaqatigiissillugu ukiui appangaatsiarput. Suu. Dommeri siggarmat tassa B-67-ermiut inersuarmiit aningallarlutik oqaloqatigiittut taama isertariaqassapput. Makitsisoqartussaassammat aakani Niklas Taastrup Johansen. Arsarfiup qeqqani piareeriartorpoq. Makitsisoqareeriarpat tassa unammineq aallartissinnaanngorumaarpoq. Nagdlunguarmiut qorsorpaluttunik uani unamminermi kiateqassapput, B-67 qaqortunik kiateqarlutik unammissasut. Patrick Frederiksen sungiusaasuutigaluni anføreriusoq takanna makitsiartorluni piareerpoq. Makitsisoqareeriarmat tassa unammisuusissat nilliaqatigiillutik imminnut sukkasaqatigiilaassapput. Aakakkua B-67-ermiut piareerput. B-67 isersimaqqaartussai. Målimiittoq Henning Vind. Mikki Brønlund. Philip Holmene. Patrick Frederiksen. Aamma Søren Kreutzmann. Pissanganaq. Taava Nagdlunguup isersimaqqaartippai. Målimiittuulluni Aputsiaq Petersen, Salu, Niklas Johansen, Bror Bernhardsen, taavalu Hans Ole Mørch, kiisalu Qillaq Christiansen. Ta. Søren Kreutzmann. Tunniussinerluartoqarnerata kingunerisaani B-67 periarfissarsilaarpoq. Ulluni siuliinitut unamminerup aallartinnerani sassasittorujussuarmik B-67-ermiut akunersersuiniarnertik aallartippaat. Philip Holmene. Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Målit nikiallalaalaarsimammata iluarsiteqqaalaarneqarput. Mikki Brønlundip målit qisuttai eqquinneriarai Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Mikki Nagdlunguami arsartaraluarpoq ilaa. Suu. Silami illullu iluani. Suu. Soormitigut. Suu. Nagdlunguami arsaqataasarnikuuvoq. Kisianni aamma Nuummi najugaqaraangami B-67-ermiunut arsaqataasarluni. Suu. Philip Holmene. Søren Kreutzmannimut. Patrick Frederiksen. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aallartinnermi uani B-67 arsaq paarineruaat. Suu. Taavalu aamma periarfissanik ujartuinerullutik målerniarsaralutik. Suuluk aallartitani sakkortunaannguatsiaramiuk. Aana qummuunaarpusilaaramiuk. Nagdlunguaq. Qillaq Christiansen. Hans Ole Mørchimut. Niklas Johansen. Arsaarniarneqaraluarluni assut arsamik aamma illersuillaqqittarpoq Niklas Johansen. Taava maannakkut René Eriksen Petersen. Aamma angutivik. Victor Vilbjerg. Iserniutaajaasiit. Iliuuseqapallappoq. Suu. Ulloq siulleq pingaartumik. Assorsuaq arsarluarpoq ippassaq. Malunniuteqarpallaanngilaq ullormi siullermi sanilliutissagaanni. Max Vilmundsen. Jakob Weber tunniuteriaraa inussaminut apuutinngimmat. B-67, René Eriksen Petersen. René aamma Nagdlunguamut arsaqataasarnikuuvoq. Una unammineq kikkut aqagu finalemi unammisuujumaarnissaannut sunniuteqarnavianngikkaluartoq kisianni aamma ilimagisinnaannguatsiarparput unamminerup ingerlanerani sukkangaatsiartunik pisoqartarumaartoq. Suu. B-67 naaminngaanniit aallartitsisut, René Eriksen Petersen. Qassit Ikilamut tunniuppaa, Qassit Ikila uani unamminermi isertitami siullermik isertitsisuuvoq, aamma ippassaq kusanartorujussuarmik René Eriksen Petersen isertitsissutaasumik tunniussinikuuvoq. Suu. Sakkortuumik toqaarsilluartumik assut. Suu. Tunniussilluartarpoq. Aana, takuuk. Aap. Kusanavissuumik. Aajuna. Eqqissiivilluni tunniukkami. Victoria. Aap. Angutimmarik Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Kaali Fleischer. Maannakkut isersimaqataavoq. Tassa arsaannerup iluani assorujussuaq René Eriksen Petersen eqqarsariataallaqqittarpoq. Suu, aamma. Imatut sillimaffigiuminaatsunik unammisaasunut iliuuseqapallassinnaasarluni. Victor Pilberg arsaq siulliuffigereerlugu. Iserteriakkit iluatsinngilaa. Nallunnguaq. Niklas Johansenimut. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq kisianni arsaq inulaarlugu. Inutsiaq Davidsen maannakkut B-67-ermiunit isersimaqataavoq. Aamma Hans Ole Kleist. Aamma Angutivik. Kundel Kolding. Bo Bernhardsen. Periarfissarsiorpoq. Arsaq ingerlanniarnerani Inutsiaq Davidsenimit akornusersorluarneqarluni aajuna. Talerpiugami taamaasilluni, saamimminik iserteriartussaallugu inissinniaqqaaramiuk. Suu. B-67 periarfissarsiorput, Hans Ole, Hans Ole Kleist. Kleist. Sakkortulaatsiartorsuarmik isertitseriartartoq. Suu. Inutsiaq. Kissassernermi. Kissasserneranni isiginnaarlugit taama kissassernermi målmand kissasserlugit isertitseriaraangama assaa. Sakkortoorujussuarmik. Sakkortoorujussuarmik isertitseriartarpoq. Inutsiaq Davidsenip arsaq iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Tassa arsarneq maannamut minutsit tallimat siulliit sinnilaarlugit ingerlareerneranni Nagdlunguup illersuisarfianiingaatsiarpoq. Suu. Angutimik Kolding isertitseriaraluartoq Aputsiaq Petersenip asserluarpaa. B-67-ikkut imaat arsaqanngitsortai inut imaat nikeqqipallattarami. Taanna assorujuk iluaqutigigamikku arsaliup iliminut tunisassaqarnissaanut periarfissat amerlaneroqivik. Arsarlu ingerlaannaq tigoqqipallattarlugu. Henrik Kleist isertitseriaraluarpoq, målit unerujussuarnit. Noah Bernhardsen. Qillaq Christiansenimut. Arsamik ingerlatsiniarnerani sakkortuallaamik Angutivik Kundel Kolding. Akunnersuisimasoq. Niklas ungasiikkaarsorninngaanniit ajunngivissamut isertitseriaraluartoq. Henning Wind. Makkamiuk. Aamma aajuna. Isertitseriaraluarpaa. Philip Holmene. Tunniuteriakkani iluatsinnagu anisiinnarpaa. Sinaatungaaninngaanniit. Nagdlunguaq. Målimiittuusoq sassaqataanikuusoq takoreeramiuk Søren Kreutzmann misiligaluarpoq kisianni målit uniungaatsiarlugit. Suu. Tassa Nagdlunguarmiut arsartuinermut sassimi kiatilik Qillaq Christiansen timersornermut atatillugu takusaleqqaarparput. Qaanaarmiut timersoqatigiiffianni ilaalluni assammik arsarnermi unammeqataasalermat. Qaanaarmiut aamma peqataasaleraluarnerat alutornarnikuugami. Suu. Assammik arsarnermi. Aamma futsalimi anguniuttuni peqataasarput. Taava assammik arsarnerinnaanngitsoq Qillap pikkoriffigivaa. Aamma Avannaata Qimussersuini unammeqataanikuuvoq. Avanersuarmiut sinnerlugit. Philip Holmene. Søren Kreutzmannimut. Titarnerup tunorleq avammut qaangerlugu arsaq pisimammat. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Philip Holmip arsaq nangilluataavikkaluarpaa kisianni målit toqaarnagit. Tassa ukua unammisut massakkut aqagu nalunaaqutaq. Arfineq qeqqa. Arfineq qeqqa. Finalertussaapput uani unammisaq. Naagga arfinermut aqagu finale aallartissaaq. Uani Supercupimi taaneqartumi imaat siullermeerluni misilinneqarnerani B-67 aamma N-48 unammissapput. Suli unammersuarnerit naammassinngikkaluartut soorluuna siunissami ingerlaqqittalersinnaasutut una arsaataq kattuffianniit. Suu. Nalilerneqarsinnaasoq. Aamma sineriammiut anguniagassinneqarsinnaapput Supercupeqataaffiginiarunikku sungiusarluarnikkut minnerpaamik nummer 4. Suu. Angusarsinnaagunikku aamma tassani peqataasarsinnaallutik. Upernaaq Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma namminneq illoqarfimminni unammigamik. Søren Kreutzmann isertitsivoq Maniitsormiut eqqartuleruttorlugit. Søren Kreutzmann taama periarfissinneqaraangami atorluangajuttorujussuaq isertitsivoq. Kusanartorujussuarmik Filippilu tunioraallutik. Aap, aajuna. Målmand qaangereerlugu. Suu. Isertitsivoq. Tassa Aqissiaq upernaaq aamma unammillerluaqattaartorujussuuvoq Maniitsormiut timersoqatigiiffiat semifinalili angunngilaarlugu. Inuusuttuni pikkorissuni arlalimmi aamma arsartoqarlutik upernaaq unammeqataapput pissanganarsinnaalluarpoq aamma taakku iligiit taamatut ingerlaannarsinnaagunik. Pikkorinnerit sisamat akornanni inissittalersinnaasutut periarfissaqarsinnaapput. Nagdlunguaminngaanneersoq Mads Poulsen periarfissarsiorniartoq. B-67 arsaq anisimmagu. Tassa piffissaq sivitsorpoq. Sinaaniit aallartitsipput. Saassussinnileriarlutik Nagdlunguakkut aatsaat massakkut ima B-67 paaniannut appakaateqqalerput. Arsaq paaralugu. Jakob Weber. Taamaakkaluartoq B-67 arsaq tigoqqippaa. Victor Pilberg. Victor. Ai. Takkam René Eriksen Petersen tunniussigaagami sakkortuut toqaarsilluartorujussuit. Imatut sulias qanormaa, suliareqqiinnarissat. Aap. Suliareqqiinnarianngorlugit tunniuttarpai. Assi Abelsen. Teqeqquininngaanniit. Akornusiiaartoqarneratigut Nagdlunguarmiut tuniorarniarnerat taamaasilluni iluatsinngitsoortinneqarpoq. Timersortarfissuaq inoqaalukkaluartoq nipaakujuppoq. Suu. René Eriksen Petersen. Angutimmarik Kreutzmannimut. Henning Wind. Tassa aamma ataasiarani isertitsisarnikuuvoq. Suu. Maannali Supercupimi suli isertitsinani målmandeqataa IT-79-ermiu Malik Mikaelsen. Unamminerit pingasut, målit pingasut. Suu, ajornaqaaq. Aamma isertitsiinnartannginnami ila teknikkerilluni kusanartuni isertittarpai. Malik Mikaelsen. B-67. Assi Abelsen, René Eriksen Petersen. Angutimmarik Kreutzmannimut tunniukkaluarpaa taanna. Sillimannginnami. Suu. Kari Fleischer. Kari Fleischerimut arsaq apuutingajalluinnaqqinnaarpoq. Tassa minutsit quliinnaapput muminnissamut. René Eriksen Petersen. Periarfissarsiorpoq. Yes. Aamma isertitsissutaasimasinnaagaluartumik tunniussillualaavikkaluarpoq aasiit. Assi Kila Abelsen isertitseriaraluarpoq. Illuanut saariallaataa Victor Filbjerg misiliigaluarpoq. Qillaq Christiansenimut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat B-67 aajuna Victor Filbjerg periarfissarsileraluarnera. Angutivik. Hans Ole Kleistimut. Tunniulluarpaa assut Hans Ole. Henrik Kleist taamaasilluni periarfissarsitilluarlugu. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. B-67 pingasoraartut, N-48 suli isertitaqanngitsut. N-48 team timeout taanna tusaalariartigu. Maani sinaani anigaangat, taakku puusini ilaasarluni. Paasinarpa, ilaariataarluni. Taava kisianni soorlu maanimuinngoq indsparkerpugut. Taava kuusini aamma isuanut inissiinnarlugu soorlu tunisinnaangussiuk maani utersimasoqartassooq. Kuusini taava pulasinnaalluni overtalernermi driblepiloorluni. Presserniarsarissappata. Pressia kusanarami. Overtali taanna kuusini sukkanera atorluarsinnaagatsigu overtaliulluni assigiinnarpara taanna kissasseriaaseq. Pressia kusanarami una ujartussuarput arsaq kanani anippat. Tunniuk saattuusaalaaq utertilaaq aatsaat målmand frilissaaq. Ila. Misiliineruvoq. Ila. Ajunngilaq. Ajunngilaq satseqattaalaaraluaraanni iluaqutaasinnaasut atorluarniarsarissimagut. Ai, misileraaneruvoq. Tassa team timeouternermi mikrofon qaminneqalaartariaqassooq. Tassa Lars Eriu eqqartugaa ilumoorpoq. Ima. Annaasassaaruterippajaareerlutik misigipput taamaammat misileraanertut una atorpaat, misileraasariaqarput. Aamma Niklas Johansenip unammisatik ataqqorpaluppai imatut akornusersuiniarnerat. Suu. Allaat pitsaasut taakkartorlugu. Suu. Aamma ajunngivissumik B-67 presserisaqattaaramik imaat tamarmik ataatsikkut. Una misiliinerat qanoq kinguneqassanersoq takussavarput. Iluatsissinnaavoq aamma illuatungaani akeqarsinnaalluni. Kisianni Niklas Johansen taamatut tunorlersaalluni målmanditullu attuisinnaatitaalluni. Arsarpoq taava tunniusseriallaqqikkami takussavarput. Joo. Taanna iluatsissinnaajumaarneraat. Bo Bernhardsen. Inutsiartoq Davidsenip arsaq anisikkaa sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Nagdlunguaq powerplayerlutik misileqaat. Aamma målit ulirujussuanngikkaluarpai Mads. Suu. Poulsenip. Minutsit arfineq-marluk sekundit 30. Philip Holmene. Nagdlunguaq sinaaninngaanniit. Hans Ole Mørch takanna piareerpoq. Henning Vind. Oh. Philip Holmenimut ajunngivissumik tunniussigaluarpoq. Max Filemonsen. Mikki Brønlundimit takornarsorluarneqarpoq. Aamma Qillaq Christiansen periarfissarsilluaraluarpoq. Frisparkiusimasinnaagaluartutut dommeri naliliilluni ussersorpoq. B-67-ip muminnissaq sioqqullugu frisparkertitsinerisa aapparinnguatsiarpaat. Suu. Unammineq sakkortusillattaagaluartoq. Taamaattoq torersumik ingerlavoq. Tassa ippassaq dommerit aqutsisuat Dommerit peqatigiiffianni siulittaasunngortoq aamma Michael Jensen oqaloqatigiitsiaratsigu eqqaavaa, tassa ilaatigut kiataasiut tigummisut takuneqartaraluarput. Suu. Kisianni ilaat tassani dommeri sigganngiinnarsinnaalluni. Qillaq Christiansen. Arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq. Poul Bernhardsenip tunniuteriarniakkat iluatsinngikkaa. B-67-ermiut anisimmassuk sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Meeqqat isiginnaariat arsamik pinnguarlutik arsaq unammiffiup iluanut isertittuullattaalaarpaat. Aatsaat arleriarluni taama pisoqaraluarpoq. Suu. Kisianni Niklas. Toqqaannartumik arsarnermut akornutaanngippat dommeri sigganngiinnarsinnaavoq. Aamma uku imminnut, unammisuusut imminnut pissuseqassaarfigipput. Suu, assut. Sakattaatereeraangamik oqaluutilaartarput. Suu. Eqqissisimasorujussuarmik. Suu. Tassa aamma taanna pingaaruteqarami unamminermi sakkortuumik pisinnaapput kisianni aamma imaat. Nalunngilaat. Nalunngilaat. Suu. Imaat timersornerup malittarisassap iluani pipput. Suu. Matut inuttut. Inuttut tassami. Tigunagu. Suu. Suu. Nuannertarpoq taamatut unamminerit ilaatigut sakkortulaaraluartut ingerlaneranni arsaq taamatut imminut pissusilersorfigisut. Unammineq paasisaqarfigisimarpasillugu ilaa. Suu. Målimiittuusoq sassaqataasimammat Victor Filberg iserteriarniannguatsiarlugu arsaq eqqornerliungaatsiarpaa. Suu. Max Lund Mogensen. Max. Tassa. Tassa takullattaalaartarnikuugatsigu ilaa Maxi. Aap, suu. Uaniaasiit takoqqipparput. Qanoq sukkatigineq. Aajuna imminut periarfissarsileraluarput. Suu. Imminillu sakanneqarluni. Ilaatigut eqqissisuusilaariarluni tassanngaannarujussuaq periataarsinnaasaqarami Max Filemonsen. Taamaalisoruna tanngu. Suu. Sukkasoorujussuarmik timini imaat. Qanoq taasarpa? Forfinterluni. Suu. Akeqqani salloqittarujussuaq. Mads Poulsen. Aajuna arsamik aallarussinialersoq. Naallermagu pingajussaa B-67 frisparkertitsivoq muminnissaq sioqqullugu unamminermi. Niklas Johansen. Max. Aqissiaq Gabrielsenip arsaq unitseriarnerli aamma Aqissiamut arsaq pinngilaarluni tammiallakkami. Suu. Kanaami nissumi. Kanaami nalaani eqqoramiuk. Sinaaninngaanniit Hans Ole Mørch. Hans Ole Mørch, ilummut Aqissiaq Gabrielsenimut. Arlalissuariarlutik massakkut N-48 powerplay atorlugu imaat ammaassiniarsariinnavipput. Aamma arsartigut uminerujussuanngorpaat. Suu, taamaasillutik. Malunnarpoq. Takussavarput aqagu tassami una uani unamminermi annaasassaqanngillat. Aap, qanorluunniit, suu, tinerneqaraluarpat aqagu unamminissaq tassami kikkunnut, suu, unamminissaat allanngornavianngilaq. Taamaammat misileraavittut atorneqarnissaminut piukkunnarpoq aamma. Aamma Nagdlunguarmiut tungaanniit isigalugu uggornarpoq, iligiit avannaani unammisinnaasaat. Suu. Amerlannginnamik B-67-ermiut marlunnik iligiinnut nunaqqateqarput aamma Nuuk ilaatigut peqataasarpoq. Ukioriartulernerani aamma, suu, Diskobugtimi illoqarfiit qanoq kujukkaluartut, suu, ungasillisuusisaramik sila unerisimajunnaaqqaarami. Taamaasilluni ukiup kaajallakkiartornerani iligiinnut allanut unamminissarmut periarfissat annikissinnaasarput. Suu. Aamma Diskobugtiinnaanngilaq, suu, sineriak tamarmik taamaalisarput ilaa. Suu. Periarfissamik nassaangajaavittaraluarput N-48-miut. Kisianni aamma B-67-ikkut måliminnik assersaarinerat ajornanngivissumik ingerlakkamikku imaat pisariuminaalaarput. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq muminnissamut. Mads Poulsen isertitseraluarpoq teqeqquaniit, Nagdlunguaq aallartitsissaaq. Bo Bernhardsen. Mads Poulsen. Misiliillattaavoq. Suu. Aamma teqeqquaniit aallartissanngornermi tamakku kinguneqallattaallutik. Sekundit 56 amigaataapput muminnissamut. Kakkaak Niklas Johansenip arsaq. Suu. Illersullaqqittarpaa. Matu timaa angisoorujussuunngikkaluarpoq kisianni assut nukittuuvoq. Arsalerillaqqissuarluni. Henning Wind periarfissarsiorpoq. Arsaq målip tungaanut aallarpoq isinngilaalaarlunili. Aajuna Angutivik Koldingip aamma inortoraluarpaa arsaq assakaasoq. Suu. Taamaattorli meterit immaqa sinnilaannguaannarlugu måli uniorlugit. Sekundit 26 amigaataaginnalerput immikkoortup siulliup naammassineqarnissaanut. B-67 pingasoraarluni siuaqqasoq. N-48 suli isertitaqanngitsut. Timip atorneqangaatsiarnissaa dommerit akuerillattaavaat. Suu. Aajuna uani sakattaannertaqaalukkaluarpoq. Suu. Siggaratilli. Kisianni aamma pingaarutilittut taaneqarsinnaannguatsiarpoq nunatsinni dommerit killingitittagaat kalaallit unammersuarnerni peqataaffigisagaanniit allaaneruallaassanngitsoq. Suu. Soorlu Baltic Nordic Cupimi timi sakkortoorujussuarmik atorneqartarpoq. Imatut dommerit killiliussaat assigiinngitsillugit Frisparkertussatut naatsorsuuteqartoorneq ilaatigut unikaallattoorutaasinnaasarami. Suu. Kisianni tassa dommeri taama qujanartumik nunatta avataanut unamminernut angalaqataatinneqartarput. Suu. Misiliiartortinneqarlutik imaluunniit taama malinnaaqataaginnarlutilluunniit. Tassa minutsit qulit missiliorlugit maannakkut oqaloqatigiittussaapput minutsit taakku ingerlareerneranni piareeriarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.